Hello guys, welcome to Oyan Jelong. So, silo ngo dung ngoluk arík lo, odokké ngoluk arík so nolum ajjoko silo ngo dekai ko madung. Oke party anggar ko dung. Odokké nolum ajjoko bulum kangkin suwe. Ngok channel sém subscribe madam subscribe bilang, odokké oi suna bell icon sin dabai lek bilang. So guys, odokké supak bulum ajjoko kangkin suwe. Guys, odokké silo 11 jon kopé gídung tanié ham gatbo kolo. Guye, guye, tamul. So, ngoluk siloké ham gatbon party dé. Odokké silo ngok dangor joném ajjoko nolum dekaiye, appíngé kalík toka. So silo ngo first time dangor joi, odokké nolu kané appíngé like ko bibilangka. Odokké ngok channel sém subscribe madamol please appíngé aya sula subscribe bilangka. Odokké ngok video sém kapé katoji nolu édém comment box do pura appíngé bibilangka. Guys, odokké amsa tebogo gamdak. Ya. Odokké guys, nolu ngok video sém katíla dung émpigéla supak lopé like kosin bima. So, nolu pak kal duru melo subscribe, like, share, appíngé mibilangka. Ngo hémépé nolum aina aina video ngom dekaila dopé so. Supagíng subscribe dém, nolu teika, puidém. Odokké guys, silok video dém soggong madubo. So, odokké nolu next video dém kanam légapé channel dém subscribe la letoka.